Echa All India Radio Itanagar Dibrugarh, pwala puchi 17 Brolini, etanichi Idu Mishmi ahola keji dargalombo. Jonewai achu, aja prambo gene, atikachi imune, government abaga, choya kajiga ambuwa chipua, personal public grievances done, pension ministry kokochi administrative reforms ne, public grievances department me buni, Itanagar mane ani nige bane conference akhapagamba, Union Minister Dr. Jitendra Singh ne Arunachal Pradesh Chief Minister Pema Khandu me ayapha bakha. State done center machi aho media, NGO alombro done ikisha asa emo alombro go ashua gene government me pra ne Jonewai chipua conference akhaga jikha. Krishna ala Janmashtami igana maho a menjo ame tho bagamba achu prando ahito gene atikachi imu keba ipra igai banane Arunachal Pradesh Governor Brigadier Retired Dr. B.D. Mishra me lahe ga maho Chief Minister Pema Khandu me bu ai lahe wakha. O ajiga tamako abiyamo emu done oko mamachi anji tai lapaga cha aprawe thopu chipo Itanagar capital atikachi DC Talo Potom me buni meeting jinegane capital atika kesha akhau chipo kebane utombo gene tai chendo pra ama aprawe arundaga da lagakha. Aya maho Highway Department machi azalamru me a thopu chipo atu teji nane DC me lagane atikachi imu me rubuya ilikhi sou shajim na la wakha. Guwahati High Court Itanagar haro machi judge kani Justice Achintya Mala Bujor Barua ne Justice Debashish Barua me buni Itanagar chi Raj Bhavan mane Governor Brigadier Retired Dr. B.D. Mishra go chorwa bane a court ma tando case rate gando show ne ahun lao chipo ehimi hi joga jida lake bakha. Upper Subansiri District Daporijo KB School machi principal he a school machi yaku akhini ehaya ba ashu mane rote gene ashu athusu pegala dane Daporijo Police Station machi azage me la hua kha. Chahwane hendo National Book Trust machi azopo ekewacha asu nige bane Lohit District Tezu mane District Administration Bambusa Library done Lohit Youth Library Forum me ashuwa gene exhibition ekegala kha. Tezu MLA Karikho Kri me atiheta tola ini enaga machini Tezu chi Jubilee Ground mane a exhibition ayapha ha bane Kolkata National Book Trust machi ajalambro done forum machi azopo ekeya ambro norge bakha. Arunachal Pradesh ma buni asur kaso corona mingi me sute chaga na bane praga jimi mingi ema he 1042 ma khya ba maho buni asur tahro ahachi mingi bu pra gana bakha. A maho buni niga 43 corona mingi sutega bama Upper Siang District machi ihu done Itanagar capital atika machi mingi kaso bu khepra wa kha. Aya mohe ho corona emberu cha nababuda lagajiga libacha inya malini asulini done andolini asuni machi thua cha ge ho ne mingi me 13 sutega bachi. Echa ho liba Arunachal Pradesh atika emema 64,407 corona mingi sutega ba machi 296 shiga ba edone 99% mingi pragana bachi dane Health Department machi me la hoga. India atika emema libacha ini maya mage ma 72 corona mingi shiga ba edone 52,067 mingi me sute chaga ba maho 1,93,43 corona mingi pragai jimi jiga jikha. Etanichi Idu Mishmi aho alimao dobai. Echa.